mida sa nagu tunned. Heli on minu jaoks tundmatu õhust liikuv vibratsioon, mida ma tunnetan kõrvadega ja vahepeal ka kompides. Jah, põlsitavust sama, et heli on vaja, et meie põlsed elu saab mitmekesisemaks teha ja on toledam. Ja siis on heli on vaja ka ohtude näiteks ette nägemiseks, et kui sa oled nagu kuskil paksus metsas ja siis sa kuuled kuskil mingit sahinud, aga sa ei näe, siis igaks juhuks sa võid eemal hoida kohe. Et kui meil poleks nagu heli tunnetus, siis me kõnniks lihtsalt roolikult edasi ja meil võiks lihtsalt kiski kallale hüpata. Kuskil mingi pinna peal vaata, siis tegi nagu sükkune sahisev heli. Siin tegime need akud rellidega, läksime sinna sellesse tuppa, mis selle nende kõrvaklappide taga on. See on üks uks ja siis see on tuba. Siis me panime vastu seda oranji lauda. Siis ta oli hästi huvitav kuma. Siis me vajutasime erineval tugevusel seda akutrelli ja siis seda tegi erineva kiirusega. Me tegime teibiga enamas. Võime nagu teibi erinevatele materjalidele ja siis nagu tõmbasime seda. Ja siis me käisime seal, kui see mingi mänguväljakas see väik. See seal. Ja siis me nagu tegime seal mingi tellised. Ja siis hakkas kõrvaltas mingi muusika tulema, siis me lindistasime seda ka. Ja siis näiteks meil on palju looduslikku helisid. Meil ei ole mitte kusagil mingist YouTubest otsitud helisid, vaid ise oleme teinud kõik. Ja me näiteks otsisime ja avastasime. Me käisime esimesena vaatasin õues kohe. Ja siis me leidsime sealt just kohast ühe mingi vee koha. Ja siis me kasutasime vett ka. Et tegime vee suvina. Ja siis seal oli õues heina ka, kus on küll see väike heinakoht seal. Ja seal suvemaja juures on mingi. Ja siis me panime käe sisse ja saistasime seda. Ja siis päris hea heli tuli. Nagu minu arvus see ongi selline nagu heli, mida sa saad nagu tunda nagu natuke nagu kui nagu mingi selline nagu asi, sa nagu näed seda ka. Aga sa nagu sa ei näe seda heli. Aga sa näed seda nagu mis see kokku tegi. Et seal oli siuke nagu mingi betoonis tehtud nagu siuks nagu pallid ja siis nagu kolmel oli neist nagu mikrofon sees ja siis seda nagu nägi vaid nagu rippusid nagu laest ja siis seda nagu nägi vaid nagu pilv ja saad seda nagu liigutada. Ja siis sa nagu kuulsid. Ja siis seal see teine oli selline nagu, kus oli nagu lauad ja siis nagu vett tirkus ja siis see nagu pime ja vahepeal läks nagu hästi pimedaks. Ja siis see nagu vahepeal nagu tuli nagu tundus nagu mingi laserska nagu kiviska nagu, mis nagu nägi välja nagu vesi läks üles poole.